Goude un nozvez hag ur mintinvez war un chou broleon, emato ken fres kare derien no tigeu de landerne. Aze evel e pepker e varan ton bras evit igemeret a redadek. Redek a ran evit tuiez. Bugale a skol publik, a bugale diwan o redek tro a tro. Skol yadal, skol diwan. Bagad landerne a oa bodet war a pont brudet evit digemer aneo, Mael, son er a baoe c'hwerbla, a lezo e vombard evit kregi vastest. Goulennet eo bedin redek evit ar kilometre adman pe e komzon brezonek hag e c'hoari an eberz ar baget. Pepden pe kevredigez en eus prenet €100 ar gwir de zougen ar vaz. Lo deus be brokustrez oke. Ni zo tost kenan eus ar yez, a laskant a gant e brezonek, a vev e brezonek. Ni zo bet skol diwan d'ar vrasa ouzom. Setu ar yez a zo tost kenan deom ni. Setu evit souten ar yez, on eus dibabet prena 3 km d'ar blamant. Setu. Ar vamm hag e daou vap. Kevredigezhioù lerc'hel. Bugale ar mañ. Ar gevredigez eus l'hôpital Canfout. Gara be kentelioù gwen skol kersanton, bugale kersanton. Hag ye kentelioù son erez, accordéons, percu tout. Hag inormand vid ar brezonek. Pe embregerezhioù. Redek a ran evit reagi hag a zo embregerez renet gant da zad, Christophe Kousman. Hag a rav ar dro an endro hag penons implijet an dour, ar vech ebe implijet gant an dud pe gant ar stroladou brasor hag ar skolioù petan gise. Ar abad e sonja leo evit breiz hag ar zevenadur hag a zo adran. Goude un droiadig e kerne e tistroio a redadek da vroleon a ro kremen an noz e brodreg.